originarias, que no charran luengas, sino dialectos, que no tienen cultura, sino folclore. Ixe ye o mensache que quieren fer-nos creyer as administracions, que a nuestra luenga y a nuestra cultura no valen t'o mundo que quieren creyar. Un mundo a on que nomás as luengas d'os imperios economicos tienen dreito a existir, entre que a resta hemos de charrar as nuestras luengas d'amagatons, acubillaus en un cado ta que dengún no pueda sentir-nos. As rebaixadas que sufre a nuestra luenga son continas y ya vienen dende fa tiempos. Pero en zagueras somos vivindo cómo a luita contra l'aragonés ye mas fura que no nunca. Viyemos cómo lo gobierno aragonés fa recular os pocos y chiquetz trangos enta debant que s'heban feito en as zagueras anyadas. A zaguer modificación d'a Lei de Luengas imposa a luenga unica, o castellano, ta todas. Sisquiá clama por o suyo nombre a las luengas d'Aragón, pretendendo que no son que un conchunto de fablas locals. Bien se vale que qui charramos l'aragonés, y no solo l'aragonés, sino atras luengas minorizatas de todo o mundo, ya somos feitas a que l'administración no nos refirme. No asperamos cosa d'els que no siga o reconoiximiento d'unos dreitos que no tenemos porque lo diga tal u cual gobierno, sino que son nuestros por o simple feito d'existir como personas y como comunidat lingüistica, por muito que a beluns no les caiga goyo. Asinas que, a tamar d'os suyos entrepuces, as y os aragonesofablants continuaremos fendo tot lo posible porque a nuestra luenga perviva, porque o legau de cheneracions continue vivo y por poder vivir en aragonés.